Bagaimana suara dari pertandingan Siam Cup Istimewa Mas season 2? Pada pertandingan ketiga malam hari ini yang saling berhadapan, Sifana Timur dan Gastech FC. Sifana FC dibuka tangan sebagai berikut. Putra dengan nomor punggung 6, Cakra dengan nomor punggung 12, Putra sebagai kapten tim, Sultan dengan nomor punggung 11, Angga dengan nomor punggung 9, Iman dengan nomor punggung 29, dengan pemain cadangan Raya dengan nomor punggung 10, dan Musa dengan nomor punggung 7. Manajer Dito, pelatih Vincent. Memastikan tim dibuka tangan sebagai berikut. Abel dengan nomor punggung 22, Dilan dengan nomor punggung 40, Divo dengan nomor punggung 10, Andre dengan nomor punggung 33, Akelo dengan nomor punggung 24, kapten tim dengan pemain cadangan Laksana dengan nomor punggung 11, dan Akal dengan nomor punggung 30. Manajer Yakini, pelatih Alvaro. Masuk ke pertandingan pada malam hari ini, Bung Yoga, kita punya Bung 1, Bung Karyo, dan asisten 2, Bung Leo. Selamat bermain dan selamat menyaksikan. Bolos lagi, bolos. Bolos. Habis semua pasti. Satu, dah. Ini orang belakang nih. Sorry, dua. Dua. Iko tarus, iko. Belakang, belakang. Dua, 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 dua. Ayo, baik, baik. Ya Allah, bahaya. Lia, Lia. Bagi saja. Boleh. Tenang, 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 boy. Habis, habis, habis. Maju lagi. Gampang, eh. Gampang boleh. 20 ini main bagus, ya. Dua, langsung dua. Dia pung skill bagus. Ih, kanal apa itu? Satu, satu, satu. Tujuh muka, tujuh muka. Kuat. Archimedes. Hei. Mana? Satu, satu. Gampang, eh. Belakang. Ada orang belakang, ada orang belakang. Yuk. Terus. Lewat, lewat. Baik, baik, baik. Habis kah? Jangan lewat. Masuk. Ya, boleh. Arya, kuat, Arya. Tekan tarus e. Om Bos ya tunjuk kamong dua itu. Hah. Kanan, turun kanan. Bale, bale, bale. Lewat. Boleh. Dia bagus, ya. Loh, itu ini bagus, e. Dia pung skill bagus. Dia besar tapi dia ringan. Nah, boleh. Baik, orang tahan, tahan. Kuat. Ayo, buka. Oh, sadap. Lewat. Ya. Lewat boleh. Lewat. Habis, habis. Kanan, kanan, kanan. Ini. Terus, terus. Kontrol saja, Mas. Kanan, kanan, ka muka.